Үтүө сайыҥҥы күннэн күндү көрөөччүлэрбит. Тыастаах, уустаах, кэлиилээх, барыылаах куорат аттыгар бу манна сэбирдэх тыаһыыр, оҕуруот, от сыттаах наһаа астык эйгэ бар. Ол эйгэ даача, сайылык эйгэтэ. Бүгүҥҥү биһиги ыалдьыттарбыт, геройдарбыт. Наһаа интэриэһинэй эдэр ыал кинилэр буллаҕына бу сайылыктарын үлэ-хамнас эрэ курдук буолбакка айар куту уһугуннарыы маннык астына дуоһуйа даачаҕа олорор үлэлиир Уаровтар дьиэ кэргэн буолаллар Надежда уонна Александр бу манна хайда эрэ бириэмэ да тохтообут курдук хайда эрэ айар кут уһуктуох курдук ону кинилэр бүгүн наһаа үчүгдүктэринэн олороллорун биһиэхэ көрдөрүөхтэрэ, сырдатыахтара, эһиги эмиэ баҕар бэйэҕитигэр туох эрэ чугаһы көрөн ылыаххыт уонна туох эрэ сүбэни туһанаҥҥыт бэйэҕитигэр бу олоххутугар киллэриэххит дии саныыбын. Тараабаларын Үтүө күнүнэн. Үтүө сырдыннар. Дьэ бу олоххут, дача олоҕун, сайылык олоҕун туһунан биһиэхэ сырдатын хайдах бу куораттан куораттан ойдоммут, дьэ бу маннык оҕуруот аһын үүннэрэн, манна кэлэн дача оҥостон олоруохха диэн өй санаа хайдах киирбитэй? Чабыстаан мин кэпсэм да көрбүт. Аха биһиги Уаровтар дьиэ кэргэммит Сунтаартан төрүттээхпит бэйэбит. Сунтаарга олоруппут бастаан. Онтон үс сылынан түөр мана Дьокуускайга көһөн кэлбиппит. Онно үс сайын квартираҕа хайылаан баран олох бууннаабытым мин. Саша быйыл уже мин хайдах да квартира олорбаппын, биһиэхэ дачадан диэбитим. Ону социальный симгэ блоктаахпыт. Ону Саша этэр була дии. Ото блоккар этэ баҕар кимэр дача улассара буолуо диэбитэр боруобаҕа дьээбэҕэ эппитим. Ону киһи бөҕөтө баһалста эһил олорор буллахытына кэлиҥ диэн хас даҕаны дачаны баран көрбүппүт. Онно муус устарыйга маны хаардаах этэ, тоҥ хаары көһөн киирбиппит. Онно тута дууһабыт бу дачаны наһаа сөбүлээбитэ. Ол та Дьокуускай куоракка бастакы дачаҕыт буолар былаа дии? Бастакы. Муус устарга кэлбиккит. Уластык дача. Онно хаддарын наһаа үчүгдүктэринэн олороҕут уруккуттан олорор курдук кэлэн бараҥҥыт туох үлэни ыыттыгытый дьэ? Оттон кэлэн баран диэн биһи буоллаҕынан маайтан арендалааппыт хаҕылыныыта. Ол маайыгар кэлэн бараммыт араазы от сыыс от дьэ били харбааһын үлэтэ уонна дьиэни тас өттүн барыта косметический тугунан краскалаан самааскалаан эбэн биэрбит Наһаа үчүгэй хаһаайтардаахпыт. Чэ бэҕит фантазияҕыт тугу баҕар гын диэбиттэрэ көҥүллээбиттэрэ диэн курдук. Олох биһи били айыр куттаах дьоннорго наһаа үчүгэй. Дьэ баран көрүөххэйиҥ хайдах курдук кинилэр фантазияларын айар куттарын уһугуннараннар даачаларын тэринэн олороллор эбитий. Чикиирээппитин кытта хэп бу наһаа туох интэриэһинэй баҕайы туох баар. Сынньалаҥ Сынньалаҥ, аха, муннуга. Манна бассейнаахпыт. Ол бассейнбытын ото манна кэлби барбыт ыалдьыттар хаан хөтөлөөн аһаллар. Бэйэбит племянниктарбыт кэлэн дьэ манна булумахтаналлар. Олин кыракий хоҕус биле халаас буолан кыра хоҕус угуттарбыт диэбит курдук. Киэргэтэммит бу юбка тикпиппит. Ээ, кыдьыктаҕаны. Сулустаах игин. Бу манан ырастыыгыт. Аха, ини ол бу Ырастыыбыт, тотоҕуна хлорин кутаммыт хайыыбыт ыраасты турабыт уубутун ол иһин бу ыраас турар диэххэ биирдэ куттар кутана турар диэх курдук. Сылаас, Ата кыраны куттарыппыт ол иһин били түргэн хылыйдын диэн. Аха. Үчүгэй баайы. А уонна кыра оҕолор кэллэхтэринэ Хөп, отто бу наһаа интириэһинэй тутууну көрөбүт. Хаһан да манныгы көрбөтөҕүм мин. Ата бу ата бу уоллаанан туох диэххэбий чэ аан дойдунун тас дойдулары кэрийэрбит наһаа сөбүлүүбүт биһиги. Онно биһи Бали диэн дойдуга кэлэн сылдьан бараммыт, маннык хири көрөн бараммыт, даже онно хаацката бар, сылдьыбыппыт, виллаҕа сылдьаммыт сөтүөлээбиппит. Онно маннык курдук сөтүөлээн бараммыт, икки ваннаны көрөн бараммыт, давай манныгы эбэһэт, маннык хаһан эбит оҥоруохпут диэбиппит. Онтон бу манна кэлиппитэр быраҕыллыбыт икки ванна сытар этэ. Бииригэр мас хаалаан сыталлар этэ, бииригэр уу мунньар баана. Аны ылан уһуйан таран краскалаан бараммыт бу. Биир күнүнэн оҥорбут. Биир күнүнэн оҥорор битиэ курдук. Манна баар хаптаһаннарынан иһин оҥордугут да? Ата бу дьүө хайдах туох баарынан диэн. Туох баарынан диэн. Ол холбор эрдэ эргэ пандон сытар ону ламмыт туруорайс битиэ курдук. Лампы бүппүт курдук. Аны билин киһи хараҥарар диэн бу уоккутун холбоон бараҥҥыт итии хылаас сууга манна хатаҕыт. Олох хатабыт аха. Специально хылтабыт. Специально хылтабыт уонна киһи манна хытабыт тиэ курдук. Релаксация наша. Халгыы барыхайыҥ. Салгыы буллаана тэлгэһэбитигэр манна чүй байтык то эрден аха чүй нууччалар олорбуттар эбит хэп. Ато билиҥҥи хаайтабыт сахалар. Ону били нууччалар нууччалар курдук дэлби туох баар маһы ото бартын үүнэрбиттэр. Манна холобур моонньоҕоннорбут дэлбиһитэн ааталлар. Ол күннэргэ хомуйуохпут. Көҕөрөн эрэр. Бу. Аха. Маны херен Хаптаҕас толору. Хаккырыы турар дии курдук. Бүтүннүү туох моонньоҕон уонна нара түгэх хаптаҕас баар. Малина эйэн баар. Малина эмиэ баар аха. Бары барыта баар. Салгыы манна биһиги чөй муннуктаахпыт эмиэ. Ото биһи булан бэйэбит психологияны дьарыктанабыт һэ. Дьону үөрэтэбит, игр практиктарбыт. Да он саһана идэбит үлэбит элбэх диэбит курдук. Бу муннукка буллаана кинигэ ааҕар муннукпут. Ой, наһаа Били күлүк кэмҥэ үчүгэй баайы. Хассыр да түөр маны тахсан сатан хассырдааҥы читка болар кинигэлэрбит уһаталлар диэбит курдук. Бу манна эмиэ бар туох буллаа дии. Бу манна бар диван этэ, ануламмыт маны көрөн кэспит. Эмиэ лампалардаах. Бу лампа опсуйанан наһаа киргитэр хаалар. Киэһэ наһаа үчүгэй буолар. Киэһэ үчүгэй буолар, холбааһабит. Уонна уот анныгар олоробут диэн курдук. Бу маспыт оппут наһаа үчүгэй. Ол холу балкоҥҥа эмиэ бар. Ааҕар муннукпут. Кофелыыбыт, киэһэ мантан күн кииритин көрөн ачый. Эти балконтан. Олох астына дуоһуйа олорор эбит Олох астына дуоһуйа. Отон киһи олоҕу опсайынан астына дуоһуйа олорор кэллэхпит ти бортойдуга. Оннук баалла Ол иһин маннык астына дуоһуйа олорор дьэ. Олох били дачаҕа умсу түһэ-түһэ үлэлээһин эрэ диэн буолбакка, хе манда дууһалыын сынньанар сирбэҕэ дьоруҥустук. Ол тугур айан оҥорорбутуттан иһин дуоһуйабыт, астынабыт. Уонна күн аайы ыалдьыттары көрсөбүт. Уочарат биһиэхэ ыалдьытты кэлээри диэбит. Дии ата бачча шөйһүргэ Нүк баҕа буллаҕа дьэ. Аны Дьокуускайга төһө бараҕытый даачалаах Күн аайы дьоммут дьиэ кэргэн барыта манна бааллар, ол иһин бэйэбитигэр ыалдьыттаһабыт. Оны иһин биир учугас Бочой бай райоҥҥа турар, ол иһин былааны киирэ хаһдьабыт. Дии. Оннуттан биһи урут урукаттан Хунтаарга олорохпуттан оҕуроччуттарбыт диэбит курдук Ол иһин иһин оҕуруоттаахпыт оттон. Бу оҕурсулаахпыт, теплицэбитигэр. Киирэн көрө хайаҥ арай. Оҕурсубутун. Дьэ оҕурсу итиннэ чэй үүнэн турар. Аха. Перец баар эбит. Быйыл буоланы туох оҕус. Тымныы буолан чэ бу биир өттө тоҕор үчүбэт үүнэр, биир өттө кыратык бытаарда диэбит курдук. А так хиэппит ыраатта үчүбэт сиилэр буут. Манна Отон көр, Надежда, опсайынан хаһайка хаһайка били хөбээтэ хөбүлүүр сорта, бэйэтэ туора атын ньымалардаах, холбура атыннык аһатыаххын хөп. Хим бир туох булаа ди, эн хантан эрэ эмиэ үөрэммит буолуохтааххын, тугунан аһатаҕын ийэ? Ото эбээлэрбит үөрэхтэрэ булаа дии дии. Ону булаана дьигинэн булаана ынах ноһуомунан аһатааччы буолар хэп. Ону быйыл успейдаан олох бу оҥосто дьаммыт хомуйбатахпыт хаах, ол иһин булаана Ол иһин буоллаҕынан бу Ата бу биһи оламанна хираһын это хираспыт буолуду. Оҕуроппутун хыр хыр турбутугар кумардаах диэммит дьоммутугар көрдөспүппүт. Уматаммыт били туохтан хайаарыбыт дии түптэлээрибит. Ол иһин бу манна кэлэммит давай манныкынан көрүөххүнэ бороболаан көрүппүт. Просто эти били хаппыт туоҕулам быраҕытылаабыппыт. Үрдүө куппун били. Кимнээҕэр туһалыыр курдук. Кимнээҕэр туһалыыр Ситэн киирэн барбыттара. Ол онда еще баһыталлар ити аллара. Аха, киилэр сыталлар. Инде уокуттахына били хуурайан түһэр хайыыр диэммит ити. То үчүгэй курдук пока оттон. Оту курдук туруга олох үчүгэй дии. Биир даҕаны саһарбыт, ньалбайбыт, сибирдэх көстүбэт дии. Үчүгэй курдук. То хии олору тиэххэ хэп. Үчүгэй. Бу диэки кэллэхпитинэ арбузтаахпыт бу. Үчүгэй байтык. Бу улаатан Кыдьык даҕаны. Аха. Бу чэ биирдии укка биирдии арбуһу диэн. Таха хаһыргар тымныы буллаа дии. Аха. Ата бу халапаан тугунан бэлэм бүрүөн тураҕытта. Ити булан туох диэн? Атлаһарбытыгар хөбүлээбиттэрэ дии. Хөбүлээбиттэрэ. Орбуз илиһэ хылааска хытыахтаах диэбиттэрэ. Ол иһин маннык пакетынан бүрүйэн хытабыт. Селиһин бүрүйэн кэбиһин диэбиттэрэ. Кыдьык үчүгэй бай быһыла. Отон Тымныыларга үлүйбэтэ дии. Үлүйбэтэ. Үүн аҕай турар. Дии кырдьык тымныы баа күннэр турбуттара, ону чөбаатык тураллар эбит Кабачокпут, бу кабачокпут. Отон арбуһу көрүү хайдах эбитий? Туох уратылааҕай? Хаамай дьэ холбура. Бастаан үүннэрдигиттэ арбуһу? Хоох үннэрээччибит. Аха, хаамай уратыта тугуй? Кини туох бириинчиктээҕий дуу? Хин оҕурсу буотах буллаха дии помидор. Дии. Ото биир укка биир эрэ аһы биһи улаатыннарабыт. Хас да харбылаа дигинен. Оны биир эрэ гыннахына хин хитер. Күһүҥҥээҥи диэри. Хайым кылгас ол иһин биир укка биир ас диэммит хайыбыт. Дьиҥинэн элбэх буону биир эрэ хаалларабыт диye курдук. Ото утун кутуута игин хайдаҕай элбэх буолуохтаахтуу оҕурсуттар Оҕурсу курдук ким биир элбэх уну хөбүлүүр. Элбэх уну ту күн айы кутабыт. Киэһэ айы кутабыт. Киэһэ өрүүтүйдээн Бэйэтэ туспа медитация курдук. Уонна улаханы чэ ухаживайдаабаппын. Бэйэтэ Уоҕурдаҕыт да тугунан эбит? Пока Тумел унаһым улаачыга пока тобу билигин дьэ баҕар хаалыахпыт диэбит. Хэп. Бары билэр кабачокпут. Кабачокпут. Биһи кабачоктан булан дьонор биле алаадьыгын хөбүлүлэр дии. Биһи икраны хөбүлүбүт. Ол иһин ситте даҕаны тута банкаларга икралаан хиил олоробут. Сайын устата остуолгутугар ычча икра бар. Биһи булай көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Туох диэбиттэр. Бу маннык лампалар хантан ылбыккыт диэн Ото бары хөбүлүүр ырынакпы бар дии. Аха. Онтон ылбыппыт. Ити ол ол ырынакка туох барыта бар. Онно бараҥҥыт көрдөххүтүнэ хайаан даҕаны бэйэҕит булу баҕаҕытын булух дьаһаныыбыт. Помидордара кытаран тураллар. Помидордарбыт хитэн тураллар. Аха. Бу ити дьиҥин балконнай диэн хэп. Аха. Балконнай диэн ити эрдэ эрдэ баай кытараллар, уна элбэх баай астанар. Онно кыра помидор минньигэс буолар дии? Минньигэс буолар, аха. Аха, онно булан араас сорт барыта баарча манна буккуйа үннэрбит быйыл мээнэ. А так биһи олох сүүһүнэн помидор үннэрэрдибитэ. Ата бу быйыл маннык арыйа Ата быйыл булаҕына хаҥа сиргэ кэлэҥҥит үлэҕит даҕаны арыча атын булаадьы үлэлээх булаадьы. Онно бу маннык эмиэ күн лампаларын туттар эбиккит Аха, күн лампалары түүн чөбатык тыгаллар барыта. Бэйэтэ бэйэтиттэн иитиллэн тыгаллар. Аха, бу лампалар ол рынокка бааллар диэми? Бааллар. Бааллар. Моркуоппут хөбүөкүлэбит үчүгэй баайтык ити эрдэ баҕа үүннэрбит үчүгэй баҕайытан тураллар. Хорохтор ото биле билигин уже борщтаан иһи хойп буолан эрэ диэбит курдук. Бу сибэкүлэ угун борщка туттаҕыт иһиги? Туттан аха. Угун, бэйтин туттабыт. Онна бу туох бар зелень барыта бар манна. Руккола, шпинат, петрушка, укроп, салат араастара чабаны үүнэн тураллар бу. Бу тэлгэһэҕитигэр хаамай сөбүлээн сылдьар кэмҥит хадайы билэ хасыр да чумпуга таххан кырыйар дуу, киһи укутар дуу. Ото хасыр да таҕыстахпына мына чуйбааты күн тахсан эрдэҕин ото били хасыр кэмҥэ сииктээх кэмигэр наһаа кырыһыбай буолар. Ону просто харахпынан эрэ көрөбүт. А так үлэтин биһи киэһэ оҥоробут. Чуйбайт. Утуйуох иннигэр. Хасыр да таххаҥҥыт салааттытыгар. Аха, салааппыта үргэнэн иһибит аха. Даача жытыт даача диэн хаамай үчүгэйэ ол буллаҕай дии. Аха, мантан Ол дуһуйуула. ону клубникалаахпыт, кукурузалаахпыт, брокколилаахпыт. Ол кукурузабытын, брокколибытын биһиги кылгас угуйук кэнтэн көрсүөхпүт ханна да араатыман биһи манна кэпсиирбит өссө элбэх көрдөрөрбүт эмиэ баһаам. Хэп, ол дьике бара турухайын. Хас мүнүүтэлээҕи да угуйуппут. Биһиги аҕас эфиргэ үлэлиибит, күндү көрөөччүлэрбит эһиги ыйытыыларгытын, ытыаххытын хөө баҕа санааларгытын бу номербыт көстөн турар. Уху, клубникаларбыт олох кытаран аҕай тураллар тик-тик. Тиһиги наһаа үчүгдүктэринэн олороҕут. Онно хантан маннык иэйии ылаҕытый? Ол курдук хайдары барытын кэрэ баайытык оҥорон, таннаан, симэнэн, тон бир хантан эрэ кэлэр булаа дии. Отон баарын этэн аһарбытым курдук ыһылга иккитэ үстэ аан дойдуну кэрийэн кэлэбит. Онно күүс, эниэ, идея, били араас били туохтар киирэллэр. Ону көрбүппүтүн барытын олоххо киллэрэбит манна олоххо киллэрэбит. Холор маннык клубничный плантацияларга сылдьааччы тараас дойдуларга ол иһин була бу клубника үүндэрэбит. Биһиэхэ даҕаны саха сиригэр чуобаатык үүнэр. Бу кэнники кэмгэ үүнэрэр буоллулар дии. Урут хайдара клубниканы хаһайка барыта үүннэрбэт этэ. Билигин буллаҕына үгүс оҕуруоттаах хаһайка барыта үүнэр. Эһи хайдах үүнэрэҕитий? Улааппыттар аҕай дии. Ото сии олоробут. Тугу да улаханы гыммаппыт. Уу кутуохха наада. Кини сиигин сөбүлүүр. Сарсыарда эрдэ эбэтэр киэһэ хойут кутуохха наада. Күннээх бириэмэҕэ буолбатах. Ол ону кайдаххына хөп дьаһаныҥ. Улахан ухода көрдөбөт эдьигинэн. Ситтэ даҕаны тууран иһэҕит онтуйгут өссө эбии ас биэрэн иһэр булаа дии. Тута, тута. Хаппыт эбидехтерин кырыйыахха наада. То уонна үөн ыһымыан наада клубникаҕа били үөн Ну теслер хаһан ыһан көрөр биэхэ. Бие хаһаннаан улахан хунтаар олорор дехут ыһааччы да хуу, үөннэнээччи да хуох, но иһиэччи элбэх Чыычаахтар кэлэ Чыычаахтар иһиллэр. Ону быдьаһа тараха иһибит. Быдьаһа тараха иһибит диye. Чыычаахтары кытта быдьаһа быдьаһа сиибит диye. Онно бу дьон тугу иһэнгэр бу кукурузаны. Ото быйыл арый дьыл хойутаан буолан кыртык хойутаан улаатын иһэллэр. Эрэри ситээччи. Үчүгэй баайта заготовка бэлэмниирбитигэр хөп баар булааччы. Баччахсаана. Ото бу таҥаспыт саппыт хадара кукуруза ханаа Кукурузита курдук. Бу маннык бу таҥас хидаачаҕытыр оксайынан бастар ди. Бу санаа хантан киирбитэ бу курдук. Олох наһаа үчүгэй английский садовник курдук күннэ Александр холобура. Ата биһи булан ити марын этпилим курдук күн айы життер көрсөбүт. Аймактарбытын, доҕотторбутун, үөрэнээччилэрбитин көрсөбүт сеп. Ону улаана балтым бар, Евгения Сосина диэн фотограф кыз, ретро-фотограф. Кини бэйэтэ стилист, маннык курдук образтары бэйэтэ тигэр. Онно оннук гынан биһиги дьыттарбытын, ол Женялыын бииргэ проект тэрийээччибит. Ону бохотурдааҕыта онкойбут били социальный ситимҥэ былаһылбыта. Ол образтарбыт боһороҕун кэтэн турабыт. Олох кыдьыктаҕына холобура саҥа туох эбитти хацкаҕа түһүү бу курдук мин көрө иликпин холобура чэ сибэккилээх хонууга киһи барыта түһэр тиийэн били скатер тэлгии-тэлгии фрукта уура-уура түһүү хас да сыл буолла онтон бу курдук саадка маннык таҥастаах кыдьык даҕаны бэйэҕин Аскары тахаар курдук Кинээһэ курдук киһи ананар бэйэтин. Бу сайыҥҥы дьиэҕэ киирэн көрөбүт Бу бу анараа ситэр тэҥҥэ турар да. Ото бу хас тоҕуһун сыллардааҥыга бу аймахтыылар дуу или биир туора тэритте туппут быһылаах. Ол иһин манна били хыста турар туохтар бааллар. Летний кухня буолар булаа ди. Бу уонна дьиэлэр барыта биир хоҕустар проекттара. Билин хайданнар били дьоннор кырдык уларталаабыттар. Дьиэ курдук тастар тас дьиэлэрин таһан уларыппыттар. Интэриэһинэй эбит. Дии. Бу буланы биһиги үлэлиир дьиэ оҥорбуппут маны. Эрдэ буланы маны кладовка гынан турбуттар этэ. Эрдэ олорбут ыаллар. Ону биһи маны барытын краскалаан оҥорон бу үлэлиир дьиэ оҥорбуппут. Биһи игропрактиктарбыт. Иккиэн үлэбит таһынан, сүрүн үлэбит таһынан өссө оннук идэлээхпит. Ону бу оонньууларбытын манна ыытабыт. Трансформационнай оонньуулар диэн киһи ис суругун саһылыр оонньуулар. Саһылыр, уһугуннарар оонньуулар булаайди. Хөрүүн баҕа үчү бэйэбит. Наһаа үчүгэй манна дьэ хөрүүн хер манна бар. Манна киирэн төһө баҕар хөрүүкүүбүт. Ото бу мас быыһыгар турар буолан сөрүүн баһалаахта. Ото күн тыктаҕына итийэр күнүс. Ону хассыарда түгэр эбэтэр киэһэ отой наһаа үчүгэй. Киэһэ отой оһуобай буолар. Тымныы иин буолбатах. Үүнээйи үүннэрэбитин хөбүтүн бу дьиэ хибэккилэрин. Бу квартираҕытыттан аҕаллыгыт? Дьэ, баар суох байбыт долбут диэбит курдук. Олох үүнээйилэрбитин соһо дьабыт. Дьэ, ол күлэйдии барар гыннахпытына хайан даҕаны ньээҥкэ булабыт, иньэ курдук. Вот. Бу булаҕын истиэнэтин үчүгэй эбээҕит хайатыгыта Ити маннык стилизациялаабыт. Бу потологун эмиэ маннык бу Саша токуйдаабыт Потолок наһаа үчүгэй дии. Олох хараабыл тугун курдук типа. Олох, диэбит курдук. Маны гирлянда Киэһэ уоттандаҕына эйин. Киэһэ уоттандаҕына наһаа үчүгэй буолар. Бу туох материалый? Просто органза. Ох, туох хас биирдии муннуккутугар дууһаҕытын ууран олороргут наһаа көстөр эбит. Дии, өссө салгыы тахсыаххайыҥ, көрсүөххэйиҥ. Туох бу бэйэн кинигэнде Ити булаана бу биһиги ото дьон ис туругун саалыр үлэлэри гытабыт һэ. Ону булаана маннык ото тохте брошюра диэби курдук кинигэ бодохтор һэ. Манна булаана бэйэбит айбыт практикаларбыт бааллар, дьон ис туругун саалырган аллах, таблицалар, практикум короче. Ол оннук өйдөрбүт. Холобур бу киһи өбүгэ күүһүн туһунан. Ийэлээх аҕам аҕабыттан ылбыт өрүттэрим диэн манна ото Дьэ, уопсайынан баай ис куттаах дьоннор эбиккит, онтугайгыт таскытыгар даҕаны көстөр. Тулаҕа эмиэ барыта кэрэ. Халгы тахсан көрүөххэйиҥ. Бу онньугут киһэ. Киһэ онньугут. Физкультураларбытын эмиэ мнуоппут киһи курдук. Маннык таҥастаах иһин маннык тоннук диэн кидик. Наһаа киинэ курдук дии. Киинэ курдук. Үчүгэй. Күүлэбитин көрдөрөбүт ту? Остуолга барабыт. Оо, наһаа үчүгэй оһох турар дии бу. Бу оһох туһунан кэпсиигин да, Саша? Саша. Бу оһох буоллаҕынан бу бу иннинэн олорбут хаһаайыттар эппит этин аһарбыт нуучалар олорбуттар. Оны бу били бу билигин билиҥҥи хаһаайка этэринэн урут тоҕус сылларда бу даача эбит. Уот да күөс да суох эбит, газ даҕаны. Ол иһин манна кыстыан олорбуттар эбит бабушкалаах дедушка. Ону хайын хайыҥҥа өттүгэр бу манна еще бай үйэлээх бай бетонунан хыбааннар маннык били этэргэ оһох оҥорбуттар. Ону били таайдахха иһин били таһырдьа астынан аһаан олорбуттар быһыылаах. Дьиэҕэ оһохотуннахан оргуйаалар бу. Ол иһин еще бай үйэлээх бай оһох маннык кырдык ремоннаан биирдэхэ диин үчүгэй баай буолар. А так билин Онто тутта да биһи турабыт. тутта олоробут. Астанаҕа Астанан. Алаадьы Наһаа минньигэс астанабыт, аһылык күөс буолар. өрүнэбит, диэбит курдук. Ото бэйэ эмиэ туспа туох курдук диэххэ эбит. Бүгүн хасырда манна бирэски буһарбыппыт. Диэбит курдук аха. Отут кыдьык хайын буллаҕына уоттаах тэһэргэ урук ремонт бөҕөтө урук ремонт бөҕөтө буолааччы ол иһин сайын үксүн били дэриэбинэҕэ айын уот суох буолааччы дьон биһи эмиэ өйдүүбүт маннык дьиэ тэлгэһэҕэ хайаан даҕаны таһырдьа оһох күөс оттуллааччы ой бу бэмбилэр тураллар Наша бэмбилэр тураллар бу хэбэккэлэр буллааны эмиэ бэйэбит олордубуппут племянниктар племянниктарбыт хайыылар Били оҕолору аралдьыта таарыйа кэллэхтэринэ тугумнарбыт киһи диэн сиэмэ олордубута кыһын. Мээнэ даачаҕа барарын былааммыт суох этэ. Ону ханнык гынабыт эһэбэкэлэбитин диэнтэн хаҕаламмыта. Өссө даача көрдөхпүтүн наада эбит диэн. Арчын диэн племянниктаахпыт оҕобут олордон бу. Кини гынан Отубу тиэгитин ким оҕордой? Бал манна баар этэ. Эрдэ ыаллар кинилэр хаһайыттар бэйэлэрэ оҥорбуттар. Хадара наһаа элбэх оттоох, мастаах сирдии Онно атах сыгынньах хадьарга үчүгэй баа Дьэ, дьабыт аманна. Аха. Көрөргү курдук бу сайылык сандалыта турар. Маннык тахаҥҥыт олорого чэйдиигит. Олоробут чэйдиибит күн аайы маннык хассардааңмыт маннык чэйдиибит ахаан даҕаны. Аха. Көһө дьон аһыыбыт дьэ баҕардахпыт аайы. Таһырдьа то онно Олох киинэ курдук дии. Бу көрдөрөххөйүҥ эрэ бэрэскибитин. Бүгүн бүгүн оһоххо буспут бэрэскиибит. Аха, Сардаанаҕа бу эһиэхэ наам эйиэхэ нааммыт дьэ бу Сардааҥҥа оҕуруоппутуттан завтрак Сардааҥҥа аһылык бэлэмнээтибит. Бу барыта бэйэҕит оҕуруоккут. Бэйэбит оҕуруоппут. Уонна була биһи сир астырбытын наһаа сөбүлүүбүт. Бу отонтон уонна дөлүһүөнтэн оҥоһуллубут туох морс Дөлүһүөҥҥүт бу мантан хомуллубута булар аскыта. Дөлүһүөммүт ото били былырыын хомуйдахпыт дии. Хатарабыт. Но быйылгы дөлүһүөнү хителиктэр буллаа дии ол иһин. Пока что маннык диэби курдук. Аха, еще отон опсыйанан даачаҕа төһөр олорор былааннааххытый? Ато договор быһыытынан балаҕан ыйын 30 күнүгэр Аха диэн онтон көрүөхпүт. Ото биһи былаана бу бэйэбит дойдубутугар сир ылбыппыт. Онно дьиэ тутаары сылдьабыт. Хадар иһин биир сайын киһи дэриэбинэҕэ олорон баҕарар. Алаасталар, алаастарынан, тыаларынан сүүрэ сылдьарбытын сөбүлүүбүт, сир астыырбытын диэбит курдук. Ол иһин оннук былааннаахпыт. Дьиэ тутуохпутар диэри маннык олорбут болу. Ой, ханан көрдө хола бэҕэ дьиэҕэ туох болоро булу. Бу курдук кылгас кэмҥэ маннык үчүгдүк тупсарылаан бэҕэ тэринэн олорор булахатын дьиэҕэтин дьолоох. Хас биирдии муннугун эмиэ бу курдук боробулаан көрөххө морсутун. Наһаа үчүгэй. Бу маннык буккуйдахына оһуобай болар. Дии хаптаҕастаах оны дөлүһөннө оны дөлүһөн оттон туһата хаптаҕас туһата диэн бары билэр буоллахпыт дии. Оннук. Атын тохтаргытын кытта ыаллыы олорор дьоҥгутун кытта билсэҕит. Билсэн. Наһаа хараазы кэлээт кэллэ кэлээппитин кытта бастакы жукуммүтүөр дии. Бастакы жукуммүтүөр кэлээппитин кытта хараазы манна даже ол инньэ этэ кэлээппитин кытта хараазы бисиспиппит дорооболоспуппут бисиспиппит еще уонна бабушкалаах дедушкалар оннор Аха, ону хараазыттан кэпсэтэн, ипсэтэн, ыаллыылар курдук уже боллубут аҕай бириэмэ ыттаах, оны ытаалыгын биэрэбит, уонна эми оҕуруоттаах буоламмыт уу куттары уу куттары ханаада водопровод туох манна ол иһин мантан бэйэтэ манна олорбут ырааппыт буолан хуол нөҥүөннара күөллээхпит Ол онтон проводтардан насостанан этэр гылы биһиэхэйин кутан биэрэр диэн курдук. Бэйбэбитэ олоробут дии. Ото иһи кэлиҥҥи тараскыта эдэр ыал сэргэхсиппиккит да буолуо бу ыаллыы олорор дьоҥгутун. Ото бу көрөөччүлэрбит кыттыһалар маннык таҥастаах хада хаацкаҕа түһүөх хоһөбүй диэбиттэр өскөтүн баҕарар буллаххытына эһигити көрөр нүөмэргитигэр хоруйаарын биһиэннэ эппиэттиэхпит. Онно бу курдук сайыҥҥы үтүө күннэри хаартыскаҕа хатаан хаалларар наһаа үчүгэй булаа дьэ эһиги бу дьиэ кэргэн альбомугар өссө биир үчүгэй тон хартыыналар хааллахтара дии. Хайыы үйэҕэ фотокнига заказтаабыппыт бэйэбитигэр холобур. Түспүт Хаацкабыт уже хаябыппыт хакастаабыппыт. Ото өйдөбүнньүккэ хаалар булаа дии уже. Отон туох диэн тобуй хайыммыт хаха хайына наһаа кылгас ол иһин били этэр гылы бу бэс ыйыгар хөрүүммэ халлаан булар дии ол иһин Ол иһин бу билиэтэр гылы халлаан халыйбытыгар сибээстээн диэбит кылы шөп баайтык хааскаҕа түһэн билиэтэр гылы дуоһуйан хөтүөлээн хаалык ханаады буллаҕа дии. Хадар киһи манна клип тостоох курдук. Хэп мин буллаҕына туохпун баран көрүөм эрэ телефоммун халалырбыты. Хобу курдук дьэ хаамыаххайыҥ өссө көрдөрөн хаалыаххайыҥ. Сарда туран баран ол курдук Ол ыскамыайкаҕа аа ыскамыайкаҕа баран олоруоххайыҥ уонна. Тохпутун кытта Киһа маннык олорор наһаа да астык було уолкутун холбоон баран. Бу скамейка туоххан аллаах. Киһа айы утуйуохпут иннигэр атахпытын итии уулаах тазикка уган олорон баран утуйабыт диэбит курдук. Эмиэ үгэстээхпит. Саша олорой. Шаманан олорор. Бу телефоммун туох иннигэр хаалларан кэбиспиппин күн ону телефон да ылайар итиитэ куйааһа буолбут эбит. Онтон хубу курдук итиигэ, куйааска, даачаҕа олорор диэн хаамай оттон үчүгэй булаа дип иһигэ хайымытыгар ону ити курдук бассейннаах, ванналаах буолан ону күндү көрөөччүлэрбит иһигэ эмиэ туох эрэ туһалааҕа биһиги биэрибититтэн ылбыт буолуохтааххыт дии саныыбын. Наһаа үчүгдүк хайыҥҥытын салҕаан, үөрүн-көтүн, оҕуруоккут чэлгийэ үүннүн. Оннотон аныгыскы биэриилэргэ көрсүөххэ диэри өссө даҕаны биһиэхэ тиэргэннэри сырдатыахпыт, көрдөрүөхпүт. Эһиэхэ улахан махтал баар.